Киржак маркалаах үс саҥа вездеходу Саха сиригэр аҕаллылар. Туохтан дэҥнибэт бөҕө массыыналары Усуйаанаҕа, Юкагирга уонна Казачьеҕа илдьиэхтэрэ. Тыйыс климатаах дойдуга тургутууну ааһыахтаах техниканы Алексей Семенов сюжетыгар көрүҥ. Ууга, кутаҕа, хайаҕа иҥнибэт саҥа вездеходтары Новосибирскайдааҕы массыына уонна оборуона собуотун специалистара Саха сирин суолун-ииһин, климатын сыл устата үөрэтэн баран оҥорон саҕалаабыттар. Кыра үрэхтэргэ иҥнибэккэ быһа көтөн устан ааһар кыахтаах Кержак диэн мааркалаах массыыналары үс уһук хоту нэһилиэктэргэ ыытыахтара. Торжественно ключ от вездехода Кержак казачинскому наследию. Доброго напутствия. Да, вездеходы хорошо. Усяна оройуонугар хаам ыраах нэһилик бар, түгэх ытар Үкээгэр диэн нэһилик. Уонна Усяна диэн уонна Хаһачы диэн нэһилик бар. Ити үксүн барыта хааскы кэмҥэ, күһүҥҥү кэмҥэ суол быстаҥ алар кэмнэр да. Оны бэйэ билэр курдук билигин авиатранспорт эмиэ ыараханнык кырдьар кэм барар. Ол кэмнэргэ бу муннук быстах кэмнэргэ ыксабыллаах кэмнэргэ улаханнык бу туһаҥ уруохтара диэн эрэнэбит бу техникаларбыт. Кузова «Газель» массыына көлүөһэтин муостара МТЗ 82 тыраахтыртан биир даҕаны электрониката суох вездеходтара анаан-минээн олохтоох суоппардары үөрэтэ, собуот үлэһиттэрэ кэлэннэр Баатаҕайга тиийэ массыыналары илдьэн биэриэхтэрэ. Уһун маардарын, кыра үрэхтэрин туоруон сөп. Спокойно, ону гарантиялаах. Пока пробный туох моделлер курдук биһиэхэ аны өссө күүскэ үрдэликпит. Пока бу бастакы партия кэллэ дии. Онтон дальше көстөн иһэ була. Хоту улуустарга сырыыны төгүрүк сыл устата хааччыйар сыалтан ылыллыбыт вездеходтары мантан ыла салгыы атыылаһан атын улуустары хааччыйыахтара. Быйыл эбии хүрбэ алтаманнык массыына ылыллара былааннанар. Испытаниелаан тиийэр буоллахпыт. Онон дьэ куһаҕана үчүгэй биллиэ буолла. Аара дьэ үчүгэйдик хаачыстыбалаах оннук. Оннуттан олор бэйэлэрэ көрөннөр туохтаахтара буолла. Аныгыскы туохха аныгыта куһаҕан диэн уларытан эҥиннээн. Мотуора кабината эбии ититиллэр оһохтоох уматыгын бааҕар 200 литрэҕэ тиийэ кутуллар уонна даатын эбии оҥоһуулаах массыынаны көрөргө-истэргэ Дьокуускайга киин аһылынна. Оччотугар массыына алдьанар түгэнигэр сапчаас ылалларыгар оҥотторорго табыгастаах буолуоҕа. Үс бастакы вездеходтар бу нэдиэлэ бүтэһигэр хоту улуус суолларыгар турунуохтара. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.